Daj zakurzyć. Daj mój no zakurzyć. To co, da się to zrobić? Masz ogień? A kierowniku, klucza nie ma. Jest w biurze, zaraz ci przyniosę. Daj coś zakurzyć, co? O, fajnie, dziękuję. Zaraz. No chyba... No, widzisz, o wszystko trzeba zadbać. Masz papierosa, daj. Zapalimy, co? No. To co, rozładowane? Klucz. Nie, papierosa. Daj zakurzyć. Jo? A ty? Jo kierownikowi do wszystkie cygarety. To ja. To daj zakurzyć. A mów Wojciech. Może? Widzisz, a sobie sobie nie wiem. Kiedy cały dzień zmazany dzisiaj. Zmazany. Ja nie robię cały dzień tyle roboty. A niech to, zapomniałem kurtki i kluczy do domu.